Eworo Zulaikha Yusuf agolake Abu Yusuf ben Apollon adaunga dolunu anibo ikoto jonga swam opukor yekeret olimunebe lolo etemo kitungo akaijara ina kinjo Yusuf Elipi Yusuf edwa elipingo Allah idarango mama somezina nyobo ikotojo anajaingo aberuna ikojo nga asome khiana amodi kinukile nikon alimo kitongo jobe achamuni ngatupaki nukon konye arere khiana mame ngachamuni nyabi korja beruna bala berube akongo jo jaunos kanango طوال سنوات ورفعني مقاما عليا وأنت تطلبين مني أن أخون أنا أيضا لم أبخل عليك kwabo ejai satana aibu pechelet bala Yusuf okleniko ngoni ikaru ibu esoma kingajo kisho ikojo ngamodi kinesi bala Zulaikha engoda esoma kidiajo kisho ido ebusan kidijo atupaki no balango كنتما قد أحسنتما إلي فبفضل من الله وأنا أرى نفسي مدينة bala Yusuf ajo kisho nu isoma kido sasengo arangina sianu tu na buni anejai Allah bala Zulaikha Yusuf ikaru ipu amunye ngoja imonyo lolo adumenga paki ikobo ja igiri bala Yusuf kujungina wadikata ngo arangina bi ikono jongo agiara somezina bala Zulaikha imame ne wayinoni bala Yusuf mam ejaloite bala Zulaikha pala eribor ne patana wonya Zulaikha arapaki ne deke lo eteikesi obongori bala be mame bobo ene buna anyinoni أنا أخشى ربي وإلهي السميع البصير خشيت من ذلك التمثال المعدني bala Yusuf edeke la kuriana ngo ngesende kele Sami al-Basir edeke lo itei edeke lo ekupi mamera edeke ngo likeutai ijara pakini edeke ngo likeutai erai ngini ibori ntodute be irai jona edita ijene adedenga Zulaikha anwengo aichora na kinjonuka kidada pakini edeke ngoni bala ji mamenga ijene ijo kopa ekabule city busani kidja somna balango araimam bunjanyun ite Yusuf na tebala ajokita jokisnata reina jokiti سوف أطيعك وألتزم كل أوامرك bala Yusuf achamuni ngatupaki nukon konya mengere kila suban mamenga chamuni ibapete Yusuf kede Zulaikha ay wonya rotada bubuela ilo bala Yusuf e omomo ibusani keti kwa ngale chorijo anweto dikini jo ينقذ من الغفلة من كان أسيرا narai ale chongo jo iliengunjo kotoma ngoni ko ya swam هذا وحي منزل من عند konye bo abwe wahai benabi ala suban mamenga jela itijobon عذاري أن تهم ochwete ibabi Zulaikha ba lechor Zulaikha ibuna sabaki nje musago لتقول أن يوسف قال elimunebe akoto Yusufu abuiki na ngoma menga koto konye na anyi nebe mamenga koto imunga ngo Yusuf so mamilo mari to makimi kia satana opengi no kekia ingaro sikekia ngunu erala wahi kia ala suban يا نبي الله هذا وحي inabi ala suban erala wahi lebuti aneja ala suban لما مر أمامي bala Zulaikha emame nebe tijakiri to boatada agiasi kwabo angarose kekia ikekia luna negoita ikedi kupulun Zulaikha ngeseti la cheta ejase kekia nganari ikeki kanyari kiselo marete agola kia Zulaikha Allahu akbar Allahu akbar Yusuf ebuni apedori akeriti arebobia yi Allahu akbar angari ngonde keki anukwa noni angetakini mamu ijela kini ai subscribinga toma Oteso channel anuna misiki no bikwe kibai oni ai subscribinga Oteso channel
anuange takin e part letu pakini agir langar anuange takini oni ai subscribing a Oteso channel nare adoleki yokiti